Ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала, ананнын киниэхэ барыбыт махтала. Ити курдук саха дьонугар уоһуттан түспэт ырыа тылларынан бүгүҥҥү биэриибин саҕалыыбын. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев алтынньы үһүс өрөбүлүн Ийэ күнүнэн биһиги республикабытыгар биллэрэн турардаах. Онон бука бары ийэлэри, эбэлэри биһиги күн сирин көрдөрбүт күндү дьоммутугар ис сүрэхпититтэн айар холбоһукпут аатыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиги олоххут өрүү үөрүү көтүү үктэллээх уонна дьол-соргу доҕордоох буоларыгар баҕарабыт. Бүгүн алтынньы ый 18 күнэ, нэдиэлэ күнэ субуота уонна үгэскэ кубулуйбут толкуйда оонньоо кыай биэрии билигин көрөөччүлэрин күөх экранныгар түмэ тардар. Бука барыгытыгар бүгүҥҥү күн хайаан даҕаны итиэ буоллун. Дорооболорум. Толкуйда оонньоо кыай. Бу курдук саха дьонугар кыым саҕа билиини иҥэрэр уонна кыратык эмэ толкуйдатар биһиги оонньуубут эһигини бука барыгытын көрөөччүлэрин олус сөбүлүүр, таптыыр диэххэ, онон биһигини кытары хайаан даҕаны бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Онон бүгүн биһиги үгэс быһыытынан онус кылаас үөрэнээччилэрин ыҥыран тураммыт, кинилэр билиилэрин тургутан көрүөхтэрэ, оонньуу хонуутугар кинилэр күөн күрэс былдьаһыахтара. Бүгүн биһиги бастан туран бастакы хамаанданы кытта билсиэҕиҥ. Бүгүн Хаҥалас улууһуттан Өктөм лицейин үөрэнээччилэрэ кэллилэр. Онон Өктөм лицейин онус кылаас үөрэнээччилэрин кытта көрсөбүт. Үтүө күннэн! Үтүө күннэн! Үсүллэр үөстээх Өлүөнэлиир эбэлээх, киэн эркээни хочолоох. Хаҥалас сириттэн үөрэн үөрэхтии төрүттэммит Өктөм нэһилиэгиттэн Үтүө дьон олохсуйбут киэлититтэн урааҥхайдыы уруй, сахалыы айхал. Итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Хамаандабыт аата Арбилай. Девизпыт Арый, бил, ай. Наһаа үчүгэй дьэрэ кыттааччылар. Биһиги Өктөм лицейин онус кылааһын үөрэнээччилэрэ буолабыт. Мин аатым Рожина Даяна. Бастакы класстан туйгуннук үөрэнэбин, араас олимпиадаларга, конференцияларга ситиһиилээхтик кыттабын уонна оскуолам үөрэнээччилэрин түмсүүтүн президенэ буолабын. Мин аатым Слепцов Степан. Өктөм лицейигэр тохсус кылааска Өймөкөөн улууһуттан кэлбитим. Араас олимпиадаларга, НПК-ларга, спорт өттүгэр ситиһиилээхтик кыттабын. Мин аатым Михайлов Валера, Сунтаар улууһуттан Өктөм лицейигэр ахсыс кылааска үөрэнэ кэлбитим. Араас олимпиадаларга, конференцияларга уонна мероприятияларга кыттабын. Садьаргылайдарга ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолун, онон бука баһалыста кирэҥҥит турунан кэбиһиҥ миэстэҕитин булуҥ. Ити курдук ар арый бил ай диэн аттаах Арбилай диэн хамаанда бүгүн биһиэхэ Өктөм лицейтэн кэллэ. Салгыы биһиги иккис хамаандабытын кытта көрсүөҕүн Дьокуускай куораттан Саха гимназиятын үөрэнээччилэрэ онус кылааһын уолаттара, онон бука баһалыста уруйду айхалы көрсөбүт. Үтүө күн буоллун уолаттарга. Баһалыста. Биир командабыт аата Хатан. Биир девизпыт. Үөрэтиэххэ, үөрэтиэххэ, үөрүүнү үксэтиэххэ. Мин аатым Слепцов Александр диэн. Мин математика уонна физика олимпиадаларыгар көхтөөхтүк кыттааччыбын. Мин Садовников Егор деймин. Мен математикаҕа успешныйдык кыттааччыбын. Мин аатым Борисов Миша. Оскуола мероприятиятыгар барытыгар көхтөөхтүк көхтөөхтүк кыттабын. Садьа уолаттарга эмиэ эҕэрдэс диилэр баҕарбыт баһылыс киирэ миэстэҕитигэр турунан кэбиһиҥ. Ити курдук биһиги бүгүҥҥү кыттааччыларбытын кытары билистибит. Ити курдук Арбилай уонна Хатан диэн ааттаах командалар иккиэн утарыта көрсөн тураннар билиилэрин тургутан көрүөхтэрэ. Оонньуу түһүлгэтигэр, оонньуу хонуутугар хайаан даҕаны билиилэринэн күөн күрэс былдьаһыахтара. Биһигини кытары бииргэ буолун көннү көрөөччүлэрбэ харыс сыалга халбарыйбакка хайаан даҕаны тэҥҥэ толкуйдаан оонньооҥ уоннаттан биһиги биэриибиттэн билиитин арынангыт бэйэҕитигэр улахан кыайыыны оҥостун диэн ыҥырабыт. Бастан туран эһиэхэ үтүө күн буоллун уолаттарга, кыттааччыларга, эһиэхэ эҕэрдэ. Дьэ, оонньууга бэлэм кэллэххит буолар ааһа. Настроение хайдаҕый? Кыайыыга эрэллээххит. Дьэ, үчүгэй оччоҕуна оттон билигин биһиги бу курдук эрэллээх санааннан кынаттанан үөрэ-көтө бастакы түһүмэхпитин саҕалыаҕыҥ, оонньуубут саҕаланаҕа буолун баһаалыста. Хатырыллан тахсар улуу ханнаах уолан дьонтон Хатан диэн хамаанда төрүттэнэн бүгүн Саха гимназияттан кытта кэллилэр. Онон Хатаннартан эһигиттэн саҕалыыбыт. Биир мүнүүтэ бэриллэр. Дьэ республикабытыгар үлэлэринэн-хамнастарынан, айбыттарынан, туппуттарынан дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр дьон ааттарын, суолларын эһиги төһө билэргитин билигин көрөөччүлэрбит көрүөхтэрэ. Онон дьэ экраны сүрдү болҕойуҥ уонна биир мүнүүтэ иһигэр тахсар хаартыскаларынан биһиги биллэр дьоммут мөссүөннэринэн кинилэри төһө билэр эбиккитий. Кунупкин батабаппыт эһиэхэ эрэ биллэр. Сөп, чанан кытаатын тыынна ылыҥ, салгынна эҕириниҥ, бэлэмҥит? Бэлэммит. Дьэ, Егор бэлэмҥин да? Бэлэмин. Дьэ, үчүгэй. Дьэ, аччаҕына билигин биһиги биир мүнүүтэбитин кэтэһэбит уонна дьэ хаартыскаларбытын таһаарыаҕыҥ, көрөөччүлэрбит эмиэ үчүгэйдик көрөн олоруҥ. Баҕар, эһиги эмиэ билэр дьоҥҥут буолуоҕа. Дьэ эрэ, бинимитэ барда. Көтүтэбит. Көтүтэбит диэн буолла. Салгы баран иһэбит. Салгы барда. Салгы, салгы ыытыаххын баһаалыста. Софрон Петрович Данилов. Молодец. Софрон Данилов, салгы баран иһэбит. Көтүтэбит. Көтүтэбит диэн буолла. Александр Ильич Борисов этэ. Егорова Диана. Егорова Диана. Егорова Диана, бэйэҕэ тоҕобут. Сэр, салгы баран иһэбит. Көтүтэбит. Көтүтэбит Валерий Ноев. Салгыы ыытан иһэбит. Көтүтэбит. Көтүтэбит диэн буолла. Тустуук Николай Ноев аста. Салгыы баран иһэбит. Марина Попова. Марина Попова, маладьыастар. Салгыы барда. Наха, Николай, Николай Бестинов диэн бар. Салгыы ыытан иһэбит. Көтүтэбит Нина Протопопова, кэскил хаһыат главный редактор үлэлээбитэ. Бу кимий? Диодорова. Светлана Анастасия Диодорова, сөп, салгыы ыыттыбыт. Кимий? Шадрин. Шадрин, молодецтар. Сөп, ити курдук биһиги тайдыбыт. Дмитрий Шадрин, Саха фильм директора буолар. Дьэ, молодецтар, эһиэхэ эҕэрдэ, ытыс түһүмэлэхтиэҕиҥ, уолаттарга. Ити курдук оттон сүрдээх үчүгэйдик биһиги республикабытыгар үлэлэринэн хамнастарынан биллэр дьон сэридэринэн харахтарынан, мөссүөннэринэн тайдыбыт. Дьэ, көрдүгүт ти хайдах Өктөм лицейдэр эһиги Саха гимназиятын уолаттарын хайдах тайбыттарын. Ити курдук эһиги эмиэ биир мүнүүтэ иһигэр төһө элбэх харыскада таалар эбиппитий. Бэлэмҥит? Бэлэммит. Дьэр уолаттар, кыргыттар бэлэмнэннибит онон биһиги бука бары үөрэ-көтө эмиэ мүнүүтэбитин кэтэһэбит уонна хаарыскаларбытын таһаарыахпыт. Дьэрэ, 1-2 мүнүүтэ барда. Көтүтэбит буолла. Афанасий Афанасьев, Россия бүтүлэҕэр тыһа. Кимий? Көтүтэбит. Көтүтэбит Николай Дьяконов, Дыгын оонньуутун кыйылаҕа. Алампа. Алампа. Алампа, сөп, маладьыстар. Ника. Ника, маладьыстар. Салгы баран иһэбит. Салгы. Сангы Андрей Чекачев уруһуйдьут барда. Салгы. Салгы дииллэр Карина Чекитова диэн ойуурга муммут кыспыт. Бу? Салгы. Салгы Анна Кузьмина это аста. Салгы. Салгы Анатолий Семенов аста. Спортивный комментатор Ким этэй дьэрэ? Салгы. Бит Олег Марков аста. Салгы. Салгы Марфа Колесова Расторгуева аста кытатыбыт. Салгы. Уолаттар билэхтин сөбөтө. Салгы бардыбыт дииллэр Владислав Андреев аста. Кимий? Салгы. Салгы барар кыахпыт суох Даяна. Виталий Андросов, мелодист, республика үтүөлээх бырааһа. Ити курдук оттон биһиги бу бастакы түһүмэхпитин бэрт тэтимнээхтик, эрчимнээхтик аастыбыт. Нууччалыы эттэххэ разогрев буолла. Биһиги бэйэбитигэр бааллары бу курдук бастакы түһүмэхтэн суруннубут. Онон бу курдук салгыы кэлэр биэс хаалбыт түһүмэххэ үчүгэйдик, кимилээхтик киирсэннэр хайаан даҕаны кыайыылаах бэйэтин хаһайынын булуоҕа диэн биһиги эрэнэбит. Дьэрэтон эҕэрдэлээн кимиэхэ бэйэбитин ытыс тыаһын иһин бэлэхтэстэхпитинэ эрий даҕаны сэниэ киирдилэриэхпит. Ити курдук оттон оҕолорбут бастакы түһүмэҕи түмүктээтилэр, онон биһиги бука бары тэҥҥэ иккис түһүмэхпитигэр үктэниэҕиҥ баһаалыста. Иккис түһүмэхпит арылыннаҕа буоллун. Биһиги саха дьоно өбүгэлэрбит үтүө үгэстэринэн өбүгэлэрбит барахсаттар өрүүтүн даҕаны мындыр толкуйдаах, тобуллаҕас өйдөөх, оҕуруктаах өйдөөх буоланнар өс хоһооннорунан эрэ саҥарса сырыттахтара. Ити курдук кинилэр устар ууну сомоҕолуур уус тылларын биһиги бу өс хоһооннорунан билэбит. Онтон дьэ өс хоһоонун билиҥҥи кэлэр көлүөнэ ыччат төһөбүлэри кинилэр өс хоһооннорун төһө туһаналларый? Кистээбэккэ билиниҥ эрэ өс хоһооннору төһө туһанаҕыт олоххутугар? Чарыдайына ыйыта ыйытыха. Ардыгар эбэтэр саха тылын литературатын уруогар кэпсэтэрбитигэр, учууталбытын кытта кэпсэтэрбитигэр туттар. Эйиэхэ саамай чугас уонна билэр өс хоһоонун ханныгый? Ким доҕордоох, ол дьоллоох. Сен аты эйиэхэ бар дуолтыр? Олоххо туора түгэн буолан биир туттар былай киһи. Туттаҕын. Хаамы билэр өс хоһооҥҥо ханныгый? Атас тугар. Атас тугар атах тустар. Олох даварыстыылар, доҕордуулар бүгүн ити курдук бары тутуспутунан сылдьаллар үчүгэй өс хоһооннору даҕаны доҕордууга олус сыһыннаах. Дьэ билигин оччоҕуна бу эһиги сөбүлүүр өс хоһоонноргут бааллар эбит дуу, суоҕа эбит ону көрүөхпүт. Оттон билигин бары. Бары болҕойбут экраны уонна иннигитиэр турар ити эһиэхэ боростуойдук оҥоһуллубут, эһиэхэ анаан бэлэмнэниллибит кнопкалары баттыыбыт уонна оттон хайа команда бастан баттаабыт ол таайар кыахха тиксиэҕэ. Дьэ билигин бастакы өс хоһооммутун көрүөҕүҥ баһалыста. Дьэрэ көтөр өҥүнэн. Аха, дьэрэ арбида Арбилай. Арбилай, арбидал диэстим. Арбилайдар дьэрэ. Көтөр өҥүнэн, киһи өйүнэн. Көтөр өҥүнэн Киһи өйүнэн. Киһи өйүнэн диэн Михаил. Михаилгын дии? Валерий. Дьэрэ Валерий тайда. Онтон диэн эппитиҥ сөптөөх ду, сыыһа ду, ону көрүөҕүҥ эрэ көтө өҥүнэн булаан киһи өйүнэн ду эбэтэр атын ду көрүөҕүҥ эрэ киһи өйүнэн. Саамай сөп. Эҕэрдэ буоллун. Биир балл Арбилайдарга этилиннэ. Дьара билигин аны кэлэр өс хоһооммутун болҕойоҕун. Көтөр өҥүнэн киһи өйүнэн булааны кэлэр өс хоһоон. Эр бэрдэ толкуйдубут. Кэлээччилэрбитин үчүгэйдик көрөн олоруҥ. Кнопкабытын баттыыбыт. Эр бэрдэ. Туох дииллэрий? Биир, икки, үс. Кнопка баттаммата. Чэр бэйэҕит холобурдаргытын этин көрүҥ. Эһиги уолаттар эр бэрдэ дьэ таһара эмистилэр. Эр бэрдэ элик үтүөтэ диэн хөбүлэһэҕит таманна. Инне диэн эһиэхэ санаа киирбитэ да. Хоһуун иин диэннээх. Чэ буоллун эр бэрдэ элик үтүөтэ диэн өс хоһооно бар. Онон эһиэхэ эҕэрдэ бол. Тын баал кимиэхэ даҕаны эбиллибэт. Чэ билигин биһиги салгыы кэлэр өс хоһоону көрүөҕүҥ. Кэлэр өс хоһоонум. Кэтэһэбит. Эр бэрдэ өлүк үтүөтүн таайбатыбыт да буоллар, моллоон олоҕо, арыйда уустук оҕо сөс хоһооно да буоллар, литература уруогар үөрэппит буолуоххутун сөп. Саха тылыгар ахсыс кылааска холобурга бар этэ бу өс хоһон. Кэрэ көрөөччүлэрбит эмиэ үчүгэйдик көрүҥ, баҕар эһиги таайбат буолуо. Омоллоон олоҕо, Омоллоону кытары ким сыһыннааҕый? Дьэрэ көрдүбүт, өс хоһоммут хоруйун көрүөҕүн, кимиэхэ даҕаны хоруй суох буоллаҕына, эппиэппитин көрөбүт. Омоллоон олоҕо эллэй ыһыаҕа диэн. Барыта үчүгэй буоллаҕына бу курдук этэллэр. Сөп. Иччитин ариды уустук оҕус буолла, итини мин билинэбин, итини кимиэхэ да баалы биллибэт. Салгыы төрдүс өс хоһооммутун эмиэ уһаппакка таһааран иһиэҕиҥ. Төрдүс өс хоһоону таһардыбыт. Инчэҕэй тирбэҕэ, туох диэччилэрий? Быстар ойдор олохтоох дьону этээччилэр айымньыларга элбэхтик туттуллубут өс хоһооно. Дьара быстар ойдор олохтоох быстар дьадаҥылары маннык этэллэр. Кинилэр тыыннарын салҕыыр буоллахтарына. Дьара хомойуох иһин, эмиэ холобур суох. Таһарымаҥ эрэ билигин бэҕэ тэтиҥ этибиэн этибиэн этим эпиэти таһарымаҥ бэҕэ тэтиҥ көрүҥ эрэ туох холобурдааххытый? Кураанах тим буолан сөп. Инчэҕэй тибэ кураанах тим буолан сөп тин. Хатаннар холобурдары эһиэхэ туох тим бары арбилайдарга. Тохто диэн. Онтон инчэҕэй көрү таһарыҥ эпиэтин. Инчэҕэй турбаҕа быстыбатынан диэн истибиккит? Инчэҕэй тирбэҕэ диэн тирбэх диэн маннык быа курдук. Ол быа элэйэн быстан хаалыан сөп. Ол иһин инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан диэн этэллэр. Ол курдук оттон мөлтөх быстар ойдор дьадаҥылар аттары олохторугар эмиэ курдук этэллэр. Чэрэ салгы биһиги кэлэр өс хоһоомутун көрүөҕүҥ. Инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан диэни биллибит. Аны кэлэр өс хоһооно. Сүгэ түһэр диэри Эмиэ элбэхтэ литература тыллар туттуллар өс хоһоонноро. Сүгэ түһэр диэри. Кэрэ оҕолор кытаатыҥ. Сүгэ түһэр буолла. Оҥоһуллуохтаах дьыаланы бүтэр уһугар диэри олох тарда сылдьан баран оҥорор буоллахха туох дииллэрий? Хоруйу таһарыаҕыҥ эрэ. Хоруйбутун көрүөҕүҥ, сүгэ түһүөр диэри дүлүҥ сынньанар. Дүлүҥ диэн тугуй? Дүлүҥ. Сүгэтни туохха маска маннык дүлүҥҥэ батыртах соло биллэн туран онуоха диэри биһиги түһэр диэри дүлүҥ сынньанар биллэн турар. Биһиги ону маны оҥоруохпутугар диэри толкуйдуу уһаты кэҥэтэ сылдьар буоллахпытына дүлүҥмүт сынньанар. Сөп дьэ көрдө биһиги эмиэ кэлэр өс хоһомотун тайбатыбыт аны баҕар үчүгэйдик логически эмиэ толкуйдаан эптиэ бу нучыл технологически бу дорҕооннорун кытары эмиэ сөп дьүөрэлэһиэн сөп. Кэлэр тылбытын көрүөҕүҥ. Кэлэр өс хоһооно сип гыммыты ситиигэ тиһэр. Манна эһиги оҕуруктаах өйгүт көстүөхтээх. Эппиэт бар дуу? Хоруйбут Егордаах толкуйдуулар да толкуйдуулар. Валерий Степан Даяна Михайловаттар. Хайта оҕону хоруй бар дуу? Сип гыммыты ситиигэ тиһэр буоллаҕына, өссө дорҕон дьүрэлиһитэ бар манна. Хоп-хоруйун таһарыҥ эрэ баһалыста, хоруйбутун көрүөҕүҥ эрэ. Дьэ, билбэт булахпыны билиэхпит булаа диэн. Сип гыммыты ситиигэ тиһэр, сап гыммыты сапка тиһэр диэн. Маннык өс хоһоон истибиккит? Истибиккит да манныгы? Чатты биллэххит буоллун. Ол эмиэ үчүгэй билбэппитин билэрбит. Дьэрэ кэлэр өс хоһооммутун таһаран иһиэҕиҥ. Сэттис өс хоһооно буолла. Эрдэ турбут чыычаах тумсун соттор. Быарыгы баҕас айбылайдар баттаатылар. Хатаннар арыы даҕаны билэр туохтар эрээри хойутаатылар эһигэ. Хойут турбут чыычаах хараҕын хастар. Эрдэ турбут чыычаах тумсун соттор. Хойут турбут чыычаах хараҕын хастар диэн эһигеттигит. Билигин хоруйбутун таһарыаҕыҥ эрэ, сөп ду, сыыһа ду көрүөҕүҥ. Эрдэ турбут чыычаах тумсун соттор буоллаҕына, хойутаабыт биллэн турар хараҕын хастар. Саамай сөп! Биир балл Арбилайдарга билиннэ, эҕэрдэ буоллун. Ити курдук оттон биһиги бу биир өс хоһооммутун дьэ биллибит. Бары билэллэр эбит. Ахсыс өс хоһоону таһаарыаҕын. Нэрэ асхас өс хоһооммут тугуй? Аҕатын туйаҕын Нэрэ Даяна баттаата. Аҕатын туйаҕын хатарбыт. Аҕатын туйаҕын хатарбыт. Хайдах туохха туттуллар Даяна? Онтон оҕо аҕатын өттүнэн холобура учуутал аҕалаах буолан учуутал буолар, эбэтэр уус ой аҕалаах буола уус буолар. Дьэрэ көрүөҕүҥ эрэ Даяна этиитэ төһө оруннааҕый, аҕатын туйаҕын хайдах буолар эбитий салгыытын таһарыбыт. Аҕатын туйаҕын хатарар. Саамай сөп. Онон өссө биир балл эбилиннэ, эҕэрдэ буоллун. Өссө биир өс хоһоону көрүөҕүҥ. Өссө биир өс хоһоону балларбытын бэлэмнээн аха уйатыгар эмиэ Даяна эрэ баттыыр. А то уолаттар Валерийдаах Степан билэҕит туһуохту. Даяна тыкытар. Чугас турар. Уйатыгар уу кирбиттен. Уйатыгар уу кирбиттен хайдах түгэҥҥэ тиллэрий Валерий билэҕин да? Дэр Даяна. Тун ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит киһини этэллэр. Дьэрээн этэргин эмиэ көрүөҕүҥ, оруннааҕын суоҕун, сөптөөх хоруйбутун таһаарыаҕыҥ эрэ уйатыгар бу киирбит. Биллэн турар. Сөп, онон өссө биир баал. Аргылайдарга этилиннэ. Хатаннар кытаатыҥ. Дьэрэ өссө биир хоһооно хаалла. Дьэрэ биир хоһооммутун көрүөҕүҥ эрэ. Аччыга хат. Михаил Чеватик баттаан эрдэҕинэ Даяна бастаата. Баҕар аччыгы аһа тоҥмуту ириэр диэннэ. Эрэлэ суох эрээри тоҥмуту ириэр диэн Антон оннук туохтаах. Степан эмиэ сөбүлэһэр быһылаах. Баһаалыста пиэтин көрүҥ эрэ, сөп тус сыыһа ду көрүөҕүҥ. Аччыга аһат, тоҥмуту ириэр. Саамай сөп, ити курдук эмиэ баал эбилиннэ. Дьэр доҕоттор, ити курдук биһиги иккис түһүмэхпитин түмүктээтибит. Саха өс хоһооннору биллэн турар бүгүҥҥү арыйдаҕын уустуктардаах буоллар. Онон дьэ икки түһүмэх түмүгүн көрүөҕүҥ. Баалларбытын таһаарыаҕыҥ. Билигин биһиги Хатан хамаандаҕа бастакы түһүмэххэ сүрдээх үчүгэйдик элбэх саха сиригэр биллэр дьону таһаарбыттар. Онон баһаалыста Хатаннарга 5 балл суруллан турар. Эҕэрдэ буоллун, хатаннарга 5 балл. Сөп, оттон арбилайдарга 7 балл эбилиннэ. Эҕэрдэ буоллун. Ити курдук хатаннарга 5 уонна арбилайдарга 7 бастаан бастыгы түһүмэххэ хатаннар эһиги бастаан испикит, онтон билигин арыйда хааллыгыт. Дьэ доҕоттор, оттон санаабытын түһэрбэппит, салгыы иннибит тикэрэллэхтик хардыылыаҕыҥ. Ити курдук кимилэхтик киристэхпинэ бүгүн ким булугас толкуйдаах, тобуллаҕас толкуйдаах, оҕуттах өйдөөх кини кыайыылаах буолуоҕа. Бүгүн итир бииргэ буолан кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Кыратык толкуйдан, оонньоон уонна кыайын. Көрсөххө диэри иккис түһүмэххэ көрсө, үһүс түһүмэххэ көрсүөхпүт.